Jikok kiambang ka dibaco, itulah samalang-malang untuang nak. Iduiknyo manyisiah-nyisiah, kok inggok manapi-napi, ka tangah takuik dek galombang. Lai baurek indak cukam, tajuntai kapalang turun. Walaupun tumbuah di aia, tapi tarandam-randamnyo tak basah, tarapuang-rapuang tak anyuik. Biduak lalu awak basibak, dek angin badan batundo, kok kunun riak maampehkan. Kiambang adolah simbol manusia rapuah, lamah darah, bamental loyo. Sadangkan iduik ko parsaingan nak. Parang ganas medannyo kejam, tekad mambatu nan utamo, mansiu nomor kaduo. Ragu-ragu dalam basikap, bimbang satiok kaputusan, alamaik awak mati satokok, lah kalah sabalun parang. Urang panggamang mati jatuah nak, urang pandingin mati anyuik, takuik jo bayang-bayang surang. Dek sabab karano itu, yakin-yakin jo pandirian. Jan bak payuang tagajai pasak, cualang-alang lamah bingkai, sasiuik angin mandatang, sasambua rinai manimpo, awak lah kucuik mati aka. Tapi naiakkan panji-panji ang yuang, bangkikkan Nur Muhammad, kipehlah baro tungku batin. Sakali masuak ka galanggang, pantangkan babaliak pulang. Patah sayok batungkek paruah, lagu nan usah tabangkalai, cilako ayam di sabuangan. Jikok sapancuang alun putuih, kalau salangkah indak sampai, kini gagal bisuak ulangi. Dibaliak-baliak bak mamanggang, barunyo masak lua dalam, diulang-ulang bak manyapuah, sinan ka tampak kumileknyo. Sabab kegagalan adalah sukses yang tertunda, baitu kecek cadiak pandai.